Hello and welcome back. Ein großes Haus. What's the opposite? Ein kleines Haus. A big house, a small house. Ein schweres Buch. Ein leichtes Buch. A heavy book, a light book. Ein teures Auto. Ein billiges Auto. An expensive car, a cheap car. Ein dunkler Raum. Ein heller Raum. A dark room, a bright room. Eine lange Straße. Eine kurze Straße. A long street, a short street. Ein schneller Zug. Ein langsamer Zug. A fast train, a slow train. Okay, that was it. See you soon.